Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Āsavasampayuttakadhammapaṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe paṭicca mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Mohacittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallēkhane khandhe paṭicca vatthuṃ, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā. Tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassavicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayutte ca āsavavippayutte ca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dve khandhe āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca Āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca moho. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā. Khandhadvemabhūte āsavavippayuttaṃ ekaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Paṭisallānigāne vatthuṃ paṭicca khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā tīṇi. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Dve khandhe domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Ekamabhūtaṃ mahābhūtaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ uppādārūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Domanassahagataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca mohañca paṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe ca mohañca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe. Hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyā nava anantare ca samanantare ca sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye ca purejāte ca āsenave ca kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava Atthiyā nava natthiyā ca vigate ca avigate nava. Āsavasampayuttaṃ dhammapaṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagatā uddhaccasahagate khandhe paṭicca. Vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttaṃ dhammapaṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āsavavippayuttaṃ ekakkhandhapaṭicca tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe ahetukapaṭisallēkhane. Āsavasampayuttaṃ dhammapaṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavavippayuttaṃ dhammapaṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Paṭisallēkhane khandhe paṭicca vatthuvato ekamalabhūtaṃ. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahabhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammapaṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Āsavasampayuttaṃ dhammapaṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavasampayuttaṃ ekakkhandhapaṭicca tayo khandhā dve khandhe. Āsavasampayuttaṃ dhammapaṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Āsavasampayuttaṃ dhammapaṭicca. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhandhapaṭicca tayo khandhā. Āsavavippayuttaṃ dhammapaṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe āsavavippayuttaṃ ekakkhandhapaṭicca tayo khandhā. Dve khandhe āsavavippayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallēkhane. Āsavavippayuttaṃ dhammapaṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ paṭicca sampayuttakakhandhā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaṭicca. Āsavasampayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhandhe ca mohe ca paṭicca tayo khandhā dve khandhe ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaṭicca. Āsavavippayutto dhammo uppajjati na purejātapaccayā. āsavasampayuttakaniṭṭhassa mahābhūtassa patiṭṭhassa cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khantīca mohañca patiṭṭhassa cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ āsavasampayuttaṃ dhammaṃ patiṭṭhassa āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavasampayutte khandhe patiṭṭhassa tayo khandhasīlānaṃ āsavavippayuttaṃ dhammaṃ patiṭṭhassa āsavavippayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Āsavavippayutte khandhe patiṭṭhassa vippayuttakasīlānaṃ āsavavippayuttaṃ dhammaṃ patiṭṭhassa āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ patiṭṭhassa sampayuttakasīlānaṃ āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ patiṭṭhassa āsavasampayutto dhammo uppajjati na kammapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khantīca mohañca patiṭṭhassa sampayuttakasīlānaṃ vipākapaccayā na āhārapaccayā na indriyapaccayā na jhānapaccayā na maggapaccayā na sampayuttapaccayā na vippayuttapaccayā no natthipaccayā no vigatapaccayā na hetuyā dve na ārammaṇe tiṇṇe na adhipatiyā nava na anantare tiṇṇe na samanantare tiṇṇe na aññamaññe tiṇṇe na upanissaye tiṇṇe na purejāte satta na pacchājāte nava āsevane nava kamme cattāri vipāke nava āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jhāne ekaṃ na magge ekaṃ sampayutte tiṇṇe vippayutte cha no natthiyā tiṇṇe no vigate tiṇṇe hetupaccayā na ārammaṇe tiṇṇe na purejāte cha na vipāke nava na sampayutte tiṇṇe na vippayutte cattāri no natthiyā tiṇṇe no vigate tiṇṇe na hetupaccayā ārammaṇe dve anantare dve samanantare dve kamme dve vipāke ekaṃ āhāre dve magge ekaṃ sampayutte dve vippayutte dve avigate dve āsavasampayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tiṇṇe āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā āsavavippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dve khandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ paṭisallāgane khandhepaccayā vatthu vatthupaccayā khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ vatthupaccayā āsavavippayuttā khandhā vatthupaccayā domanassasahagato moho āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā āsavavippayuttaṃ dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā mahābhūtepaccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā Sampayuttakākaṇṭasilāsamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Vatthuvisayādomanassasahagatakhandhasammūḷho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā. Āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Dvekhandhe domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccayā. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammaṃ. Āsavavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohañca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagate khandhe ca vatthuñca paccayā domanassasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Dvekhandhe āsavasampayutte khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānāni ca rūpaṃ. Dvekhandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā moho ca dvekhandhe. Āsavasampayuttā dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā tīṇi. Āsavavippayuttā dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavavippayuttā ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā. Dvekhandhe paṭisallāgaṇe vatthupaccayā khandhā cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ. Kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ vatthupaccayā āsavavippayuttakā khandhā. Vatthupaccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavavippayuttā dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā āsavasampayuttakā khandhā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā. Āsavavippayuttā dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vatthupaccayā domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ khandhā moho ca. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Āsavasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā dvekhandhe. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavavippayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca paccayā domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āsavasampayuttañca āsavavippayuttañca dhammapaccayā āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Domanassasahagataṃ vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā moho ca. Dvekanti adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapacayā. Hetuyāna vā ārammaṇena vā kammena vā vipākena avigatena vā athavā sampayuttaṃ dhammapaccayā athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhepaccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho athavā vippayuttaṃ dhammapaccayā athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ athavā vippayuttaṃ ekaṃ khandhapaccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvekanti. Ahetukapaṭisallēkhane cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā ahetukaṃ athavā sampayuttakaṃ khandhaṃ, vatthupaccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho athavā sampayuttañca athavā vippayuttañca dhammapaccayā athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhe ca vatthuñca paccayā vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho. Ahetuyā tīṇi ārammaṇe diṭṭhinena adhipatiyā nava, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanissaye tīṇi, na purejāte satta, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme cattāri, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte tīṇi, na vippayutte cha, nonatthiyā tīṇi, novigate tīṇi. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ sañcatto, athavā sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā cha ārammaṇe ca adhipatiyā ca vipāke ekaṃ avigate ca. Athavā sampayuttaṃ dhammaṃ sañcatto, athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhe sañcatto vicikicchāsaṅkhato uddhaccasaṅkhato moho athavā vippayuttaṃ dhammaṃ sañcatto, athavā vippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na hetuyā dve, na adhipatiyā ca, na purejāte ca, na pacchājāte ca, na āsevane ca, na kamme cattāri, na vipāke ca, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte ca, nonatthiyā cha. Athavā sampayutto dhammo, athavā sampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo, athavā sampayutto hetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo, athavā sampayutto dhammo, athavā vippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo, athavā sampayuttaṃ hetu, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso mohassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā sampayutto dhammo, athavā sampayuttassa ca, athavā vippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Athavā sampayuttaṃ hetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Doso sampayuttakānaṃ khandhānaṃ mohassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Athavā vippayutto dhammo, athavā vippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Athavā vippayuttaṃ hetu, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagatā, vicikicchāsahagatā, uddhaccasahagatā moho. Cittaṃ samuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisallēkhane. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagatā mohasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato mohasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca āsavasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto ca āsavavippayutto ca dhammā āsavasampayuttassa ca āsavavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Doso ca moho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Āsavasampayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavasampayuttakā khandhā uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha āsavavippayuttā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavasampayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavasampayutte khandhe ārabbha domanassasahagatā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatā khandhā ca moho ca uppajjanti. Āsavavippayutto dhammo āsavavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā tappaccavekkhanti. Pubbe suciṇṇañāṇaṃ ariyamaggaphalaṃ nibbānaṃ gorabbhuttassa odanassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāsavavippayutte pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkāmite pubbe cakkhuvato āsavavippayutte khandhe aniccato dukkhato anattato vipassati. Tibbena cakkhunā rūpaṃ passati, tibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariññāṇena āsavavippayuttaṃ cittaṃ samaggassa cittaṃ jānāti. Nevasaññānāsaññāyatanas rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa āsavavippayuttaṃ khandhaṃ iti viññāṇassa cetopariññāṇassa pubbenūvānussatiñāṇassa yathākammamaggañāṇassa anāgatūpasiññañāṇassa āvajjanāya mohassa ārammaṇapaccayena paccayo. Āsavavippayutto dhammo āsavasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā tappaccavekkhanti assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, vicikicchā uddhacca domanassaṃ uppajjati. Pubbe suciṇṇaṃ ñāṇaṃ udita ñāṇaṃ cakkhuvato āsavavippayutte khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo diṭṭhi domanassaṃ vicikicchā uddhacca uppajjati. Āsavavippayutto dhammo āsava vippayuttatāssa, athavā vippayuttatāssa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ vatthuṃ athavā vippayutte ghate ārabbha domanassasahagatavicakiccāsahagata uddhaccasahagatagatasaṃmohossa uppajjati. Athavā sampayuttossa, athavā vippayuttossa dhammā, athavā sampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Domanassasahagate vicikicchāsahagate uddhaccasahagate gatasaṃmohassa ārabbha athavā sampayuttakagata uppajjati. Athavā sampayuttossa, athavā vippayuttossa dhammā, athavā vippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dhammo na hetuṃ sahetukassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo, kāyikasukhaṃ upanissāya ṭhānadīti. Saṅkappitatti kāyikadukkhaṃ utupayojanā senāsanaṃ upanissāya ṭhānadīti. Saṅkappitatti kāyikasukhaṃ senāsanaṃ saddhāya paṭṭhānāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe na hetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthu purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthu na hetu ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe na hetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthu purejātaṃ vatthu na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Pacchājātā na hetu ahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā na hetu ahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā na hetu sahetukā khandhānaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttassa anulomaṃ hottānassa gotrabhummaggassa hottānamaggassa āsevanapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā na hetu ahetukā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ na hetu ahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sañcāyananantaraṭṭhagātikassa sañcāyanahetu sahetukaseraṇa sampayuttakānaṃ aṅgānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānārāmatthasaṅkhātikā na hetu sahetukaseraṇa vipākānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sañcāyananantaraṭṭhagātikassa sañcāyanahetu sahetukaseraṇa cittasamuṭṭhānāntarūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānārāmatthasaṅkhātikā na hetu sahetukaseraṇa vipākānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetuṃ sahetukassa ca, na hetuṃ ahetukassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Sañcāyananantaraṭṭhagātikassa sañcāyanahetu sahetukaseraṇa sampayuttakānaṃ aṅgānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānārāmatthasaṅkhātikā na hetu sahetukaseraṇa vipākānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sañcāyanahetu ahetukaseraṇa sampayuttakānaṃ aṅgānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānārāmatthasaṅkhātikā hetu ahetukaseraṇa sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayotīti. Na hetu ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ. Na hetu sahetuko dhammo, na hetuṃ sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Na hetu ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetu ahetukāhārā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallānārāmatthasaṅkhātikā kabaḷīkāro āhāro, imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetuṃ sahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo tīṇi. Na hetu ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Na hetu ahetukā indriyā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisallānārāmatthasaṅkhātikā rūpā jīvitindriyā katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetuṃ sahetukassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayena paccayo tīṇi. Na hetu sahetuko dhammo, na hetuṃ sahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānārāmatthasaṅkhātikā. Na hetu ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānārāmatthasaṅkhātikā. Na hetu ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. သာ sadda ပဉ္စ saddaṃ သာ saddānaṃ hetu sahetukā khandhā cittasamuṭṭhānā nāmarūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallāgāni ပဉ္စ saddānaṃ hetu sahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo.သာ sadda purejāta ပဉ္စ saddaṃ သာ saddānaṃ hetu ahetukā khandhā cittasamuṭṭhānā nāmarūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallāgāni nānāvatthumhi vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātassa kāyāyatana cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa nānāvatthumhi hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā nahetusampayuttakā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. သာ sadda purejātassa saddaṃ paṭisallāgāni vatthumhi hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthumhi hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Na hetu sahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallāgāni. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajāta ပဉ္စ saddaṃ na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa na hetu ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Na hetu ahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo paṭisallāgāni. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. သာ sadda purejāta ပဉ္စ saddaṃ āhārindriyaṃ sahajāto na hetu ahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vatthumhi jāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe na hetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, saddāyatanaṃ kāyāyatanaṃ vatthumhi hetu ahetukānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā na hetu ahetukā khandhā purejātassa kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa purejātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu tassa na hetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajāta purejāta, sahajāta paṭisallāgāni vatthumhi hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vatthumhi jāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe na hetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthuṃ purejātaṃ vatthumhi hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Na hetu sahetuko ca, na hetu ahetuko ca dhammā, na hetu sahetukassa dhammassa rūpāni passayena paccayo. Dassanapureccādaṃ dassanato nahetu. Sahetu kho eko khandho ca vatthu ca tiṇṇakhandhānaṃ paṭisallekkhane. Nahetu. Sahetu kho eko khandho ca vatthu ca tiṇṇakhandhānaṃ. Nahetu. Sahetuko ca. Nahetu. Sahetuko ca dhammā. Nahetu. Ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātapaccayajātā āhāraindriyaṃ. Sahajātā nahetu. Sahetukā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisallekkhane paccayajātā nahetu. Sahetukā khandhā ca kabaḷīkaro āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Paccayajātā nahetu. Sahetukā khandhā ca rūpajīvitindriyañca katattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, anantare cattāri, samanantare cattāri. Sahajāte satta, aññamaññe ca. Nissaye satta, upanissaye cattāri, purejāte dve, pacchājāte dve, āsevane dve, kamme cattāri, vipāke cattāri, āhāre cattāri, indriye cattāri, jhāne cattāri, magge tiṇi, sampayutte dve, vippayutte tīṇi, atthiyā satta, anattiyā cattāri, vigate cattāri, avigate satta. Nahetu. Sahetuko dhammo. Nahetu. Ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Nahetu. Sahetuko dhammo. Nahetu. Ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Nahetu. Ahetuko dhammo. Nahetu. Ahetukassa ca. Nahetu. Ahetukassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Nahetu. Ahetuko dhammo. Nahetu. Ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. Nahetu. Ahetuko dhammo. Nahetu. Ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Nahetu. Ahetuko ca. Nahetu. Sahetuko ca dhammā. Nahetu. Sahetukassa dhammassa sahajātaṃ purejātaṃ. Nahetu. Ahetuko ca. Nahetu. Sahetuko ca dhammā. Nahetu. Sahetukassa dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraindriyaṃ. Nahetu. Yaṃ satta na ārammaṇe satta, na sahajāte ca, na aññamaññe ca, na nissaye ca, na sampayutte ca, na vippayutte pañca, no natthiyā pañca, no natthiyā satta, no vigate satta, no avigate pañca. Ārammaṇapaccayā nahetu. Yaṃ cattāri, nādhipatiyā cattāri, na anantare cattāri, no natthiyā cattāri, no vigate cattāri, no avigate cattāri. Nahetu. Paccayā ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, avigate satta.